Aku Simon, Ketua Naposal KPP Rawamangun mengucapkan selamat bertugas. Selamat melayani di tempat baru. Selamat melayani untuk Amang Pendeta Joni Rumah Orbo. Amang Pendeta Joni Rumah Orbo, Pendeta Paniroi kami. Berterima kasih atas jasa Mang Joni selama menjadi pendeta untuk Naposal. Sampai jumpa di pelayanan berikutnya. Naposal KPP Rawamangun mengucapkan Terima kasih Pendeta Joni Rumah Orbo. Terima kasih Amang Pendeta Joni Rumah Orbo. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. God bless you. sukacita atas kasih Tuhan kepadaku. Kan ku tiru sangkakala antap serunya dengan rebana. Kan ku mainkan kecapi memuji Tuhan Yesusku. Haleluya, ku kan memuji Tuhan dan ku nyanyikan selamanya. Gendang sejarah cepat tabung serta rebah, akan ku tabung besar namanya. Pantun, syair dan selok karya akan ku cerita, akan ku. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
hasian surga ido gogoni parton dioku huida do Tuhan marhuaso so galumbangi menak donang laut lasni rohasian surga ido gogoni parton dioku huida do Tuhan marhuaso haba-habaso menak donang laut haleluya oh di bagasan rohakon asa firmanan tondiki paroha gogon diau haleluya marolop-olop rohakon lasni rohasian surgoi manggohian lasni rohasian surga ido gogoni parton dioku huida do Tuhan marhuaso so galumbangi menak donang laut lasni rohasian surga ido gogoni parton dioku huida do Tuhan marhuaso haba-habaso menak donang laut haleluya oh di bagasan rohakon asa firmanan tondiki paroha gogon diau haleluya marolop-olop rohakon lasni rohasian surgoi manggohian Horas ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu judika ma tuhi tabe. Puriani tuhata adorang so tapuka par minggu ota di manogoton taparade roha doho pikirata martangiang mahita di bagasa roha tabe. Amin. Tapujima tuhata pardenggan basai marede huria nomor tolu ayat sada 2 dohot tolu puji Jahuba ale tondiku.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Luluhom maawale debata, jala parbadahok, badakku dopak bangso, naso daulat roha. Say palua maaw siyan bawa si ulaon, si paoto-oto, dohot hajek kelon. Ay hodo debata haroroan ni hagogookku. Tongos mahatiuronmu dohot hati gorammu. Akan namanuguaw, pataruaw tudolo ni habadyaonmu, dohot tuingananmu. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus, sasadahodo si Pangulo padomuhod jolma dohot debata. Hupuji hami goarmi, jalahudok kami mauliate tuho, ala ni saluhut binahen mi patupahon hanguluan nami. Say dongani mahami marhite-hite asi ni roham. Asa hupikiri hami toktong na tinaommu, dohot hamamatem. Asa warsakok kami dosa nami. Asa jala asa tubuh di hami haporsyaw na sitong. Jala asa marroha halongongok kami, uhut madok mauliate tuho. Asa olo hami mangihutoko rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus, dihomatama puji-pujiat di tonga-tonga ni saluhut huria, naung tinobusmu, marhite-hite mudarmu na bajiai, olak nion rodi sa leleng ni leleng na. Amen. Tangihok kamu ma pati ni dibata di minggu judika sadarion imananti notapon sian pati parjolo sahat tu pati paupaton. Pati parjolo audo jahuba debatam ninna debatata dang jadi maraku pau bahenomu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu. Jaladang jadi sumanomu manangahan na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan ae na di toru ni tanong, iyanggo tunggabe si sombaon, manang sioloan. Pati patoluhon dang jadi dohonon goar ni debata, iyanggo soture dalan na, ayohon na uhum na dosugut, akan na marsineang di goar na. Patik paupaton. Ingot tamu mapabadiao di hari minggui, diona ono mari do ulahamu, nasa si ulaumu. Alayang go ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu.
Rodi isi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ay di naonomari do dito padebata. Langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do jah ibana. Diari papituhoni. Di bahay nido ubahin na di pasu-pasu debata jahuba. Ari para dianan nai jala di parbadiai. Di simasahatna atong rak mangidogo gumahita laho mangulahon pati nai. Ali Tuhan debata. Saya pergugui mahami. Mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Tatoboti madosata nagudangi diadupan ni dibata martangi yang mahita. Le Tuhan dibata pargugu naso hatu dosan jala ama para siroha. Dang lomorohami dahamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tu madiko dalanna asa mangului bana. Ido dipangido roham. Alani iu bahet dipangido hami. Sai sudati matorutorum asa unang mangunai betu hami. Sai sesa dosa dohot pangalasyon nami. Asa mangulu hami di bagasan na asini roham. Sai pargugui mahami. Asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Amen. Tabigi mabaga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Roma hamu tuawa sa mangulu tondimunan ninna Tuhan Jahuba. Tung surarara dosa muna songonabit bunga dap-dap. Botardo bahenok ku songoni itak. Nang perara songonabit hasumba. Gabi songon hapas donguse. Hasangapon madidebatana di gijang. Amen. Atani debata nagabe epistel di minggu judika sadarion. Imanani enet sian Roma bidualu ayat onom sahatu ayat 10 sada. Tajahama marsika sorin jala di ayat parpudi rakmahita majaha hotca. Ai hamatea doharowaon ni daging. Alai hanguluan jala hadameon do anggo harowaon ni tondi. Ropak debata do harwaon ni daging dan olo utuki di patik ni debata aidang tarbahesa. Alai dang tar halomohot debata akka paroha daging. Alai anggo hamu dang be di bagasan dagingi di bagasan toddi do. Molotung tutu toddi ni debata maringanan di bagasan hamu. Alai molo sotoddi ni Kristus di jolma. Dan Kristus nakuna ibana. Alai molo Kristus di bagasak kamu, mangulu do tondi, alani hati goran, nang pemate pamatang, alani dosa rapi tamajaha, alai molo maringanan di bagasak kamu, tondi na manungguli Yesus siang namate, sandok pangulun ibana naung manungguli Kristus Yesus ima nang paranguna namatay inorhon ni tondina na mangingani hamu disima sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa amin. Oh
Pahatidakon mahaporsyaw tayo songon na hinatidakon, ngidungat ta sa haporsyaon di sando portibion, rap mahita maddok. Au porsea di debata jahuba, ido ama parguguna so hatudusan natumo palangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata jahuba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian si Anton di Parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumao na bernit di panguhuman ni si Pilatus, na matetar pajal lo ibana di hao pinarsilang, na tuat tubanuatoru dungitano, na manay di hari patuluhon, na naik tu surgo, lahudul di siya mundi debata jahuba, manay pargugu na so hatu dosani, isiba imbana pa imamula suku tutang noon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea diton di Parbadia, jaladong sadahuria na badia, uria atau panihala Kristen akan na badia, dohot dihasasan ni dosa, dohot diatai na maddo, mulak mangulu dosogud daging halak ng mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amen.
lagi.
Salom amanginang, rap tabigema tikting diuriata HKBP Rawamangun, Minggu tanggal 22 Maret 2026. Partangyan Week, dari Rabu tanggal 25 Maret 2026 masuk pukul 10 siawip, sada, Dewi Pisangan Gading Raya di Bagasni keluarga Inang Nyonya Bunga Situborang Buruman Nulang, alamat Jalan Gading Raya 2, RT 003 RW 010 nomor 14, Pisangan Timur Jakarta Timur. Inganan pertanyaan di ruang Timotius HKBP Rawamangun. Paduahon wi Rawamangun tolu dot wi Rawamangun opat dot perhubungan. Di Bagasni keluarga Amang Situa Nyonya Sirait Bursiman Juntak, alamat Jalan Layur Selatan nomor 15 Jakarta Timur, inganan pertanyaan di ruang Lukas HKBP Rawamangun. Patuluhan Wik Rawamangun Sada di Bagasni keluarga Amang Situa Wom Siter Senaga, Inang Rosta Boru Tumanggor, alamat Jalan Mustika Jaya nomor 14 Rawamangun Jakarta Timur. Paupaton Wik Gangkana di Bagasni keluarga Inang Nyonya Tobing Berutapea, alamat Jalan Rawamangun Muka Selatan Gang Kana nomor 5 RT Walu RW 15 Rawamangun Jakarta Timur. Palimahon Diwik Cipinang di Bagasni keluarga Amang Poltak Aruan Inang Rima Burus Regar, alamat Jalan Cipinang Baru Bundar RT 10 RW Onom Blok B Tolu Cipinang Jakarta Timur. Di hari Kamis tanggal 26 Maret 2026 masuk pukul 10 siawip, sada di Wik Kayu Jati Sunan Giri di Bagasni keluarga Mang Situa Paulus Sabar Tunggul Haposan Tambunan, Inang Luciana Rumondang Borus Pahutar, alamat Jalan Sunan Kesepuan nomor 3 Rawamangun Jakarta Timur. Inganan pertanyaan di ruang Timotius HKBP Rawamangun. Paduahon Wik Kampung Ambon di Bagasni keluarga Amang Alfian Ujung Desember Purba, Inang Pendeta Rita Borusiagian, alamat Jalan Plafon Tolu nomor 16 Kampung Ambon, Kelurahan Kayu Putih, Jakarta Timur. Inganan pertanyaan di ruang Lukas. Pertanyaan keluarga Perhalado, di hari Senin tanggal 30 Maret 2026 masuk pukul 10 WIB di Patupado pertanyaan keluarga Perhalado di ruang Timotius. Tusude dengan Perhalado dot keluarga asaman dohoti pertangani jala sekaligus ma patupa pangopulion tu keluarga Mang Situa Herianto Sinaga Inang Boru Pangaribuan. Parheheon SPH HKBP Rawamangun. Hombar tu Parheheon SPH HKBP Rawamangun di Patupa do lomba kreativitas fashion show berbusana sian bahan ulos dan kebaya di hari Jumat tanggal 27 Maret 2026 masuk pukul 10.04 saat pukul 10.07 WIB di gereja HKBP Rawamangun. Piasina Inang Murni Manurung, nomor HP 08 Sadasia 0505 6244. Mutasi pendeta. Hombar tu surat haputusan pimpinan Eporus HKBP Tarungyot tu mutasi pandita Amang Pendeta Joni Rumahorbo STH, Pandita Fungsional HKBP Rawamangun, Gabe Pandita Fungsional Resort Jakarta, Maringanan di HKBP Pondok Bambu, Minggu pagi Distrik Walu DKI Jakarta. Jala Inang Pendeta Sonta Friska Borusiahan STH, Gabe Pandita Fungsional HKBP Resort Sian HKBP Resort Perumnas 2 Bekasi, Gabe Pandita Fungsional di HKBP Resort Rawamangun, Distrik Walu DKI Jakarta. Jalan Minggu Sadarion 22 Maret 2026 di Patupa acara paborhaton Amang Pendeta Joni Rumahorbo STH, Dohot Paujakon Inang Pendeta Sonta Friska Borusian STH di Parminggon pukul 10 WIB di Gereja HKBP Rawamangun.
Sipul permingguan di Patupado, ramatama di ruang Timotius HKBP Romangun. Di acara paborhaton amang pendeta Joni Rumahorbo, STH, di Minggu 22 Maret 2026 sadarion, di sude permingguan, tapasahat do hamulitata marhite amplop na pinarade ni Huriata di pakobasyon nasida nasalingon di Huriata jalaboy do ditransfer to rekening Bank BRI 0 01 03 tolu 42 87 50 sia dohot rekening Bank Mandiri 006 001 44 20 545 atas goar ni Pendeta Joni Rumahorbo STH manang marhite keris na adong di amplop. Ibadah malam pesion hamamate dohot hahiheon manang pasca. Ibadah malam pesion parjolo dohot 1 patuluhon di Patupa di hari Selasa, Rabu dohot hari Kamis, tanggal 31 Maret, tanggal 1 tanggal 2 April 2026 masuk pukul 10 siawit. B. Jumat di tanggal 3 April 2026 ima perninggotan Ari Hamamate Tuhan Yesus Kristus manang Jumat Agung. Gereja Patupa Perminggun Jumat Agung ima di pukul 6 WIB Marbahasa Batak, di pukul sia WIB Marbahasa Batak, pukul 14 WIB Ulang Nahohom manang persekutuan khusus Marbahasa Batak. Jala di pukul 16 WIB Marbahasa Indonesia, di pukul 10 sia WIB Marbahasa Indonesia. Jala di sude ibadah di Patupado Uluan Nabadia kecuali di ibadah pukul 10 WIB manang di Tiki Uluan Nahohom. C. Minggu tanggal 5 April 2026 masuk pukul 4.30 WIB Patupaundo ibadah buah-buah ijuk manang pasca subuh. Maringanan di gereja dot tema Kristus bangkit membarui kita sian 2 Korintus 5 ayat 10 pitu. Sude ruas niuriata dot anak sekolah minggu manang SM dung sidung pawai obor sian gedung sinantam niundang asa mandohotui ibadah buah-buah ijuk manang pasca subuh dung sidung ibadah boima diuduti musee ulan mangului telur pasca. D. Di hari Minggu tanggal 5 April 2026 ima perninggotan haiheon ni Tuhan Yesus Kristus manang pasca. Patupauta do perminggon songon nasional ima di mahali di pukul 7 Marbahasa Batak, pukul 10 WIB Marbahasa Batak, pukul 10 WIB Marbahasa Indonesia, di pukul 10.30 WIB Marbahasa Indonesia, doho di pukul 10 WIB Marbahasa Indonesia. Di Minggu 5 April 2026 sekaligus doi ima ari haheon ina. Permingguan dihobasi aka ina namanjalo tamu dohot kolektan. Sumbangan laptop. Di Jalo Huriata do sumbangan 2 unit laptop merek Asus yang keluarga Amang Robert Semanjuntak, inang Sintua Tanti Burmanurung, Sianwik Duren Sawit. Gereja Pasaton Mauliate Tunasida Tuhatama nama masuk keluarga. Titing naing merbagas. Tikteng parjolo naing manjalo pasu-pasu perbagason ma Aditya Restu Febrian Sinaga ruas ni HKBP Rawamangun Sianwik Rawamangun Tegalan anak niamata Warman Tubuninata Torsina Meliana Borus Nambela, Dohot Orwana, Febrianti Boru Panggabian, ruas ni HKBP Solagracia Boru Niamata Effendi Panggabian, Tubuh Inata Mida Banjar Nahor. Pamasuk-masuon di hari Sabtu tanggal 4 April 2026 masuk pukul siawib di gereja HKBP Rawamangun. Tikting Parjolo Dohot Paduahon. Naing manjalo pasu-pasu perbagason ma, Riko sangat mangiring manik, ruas HKBP Resort 3 Baru Dairi, anak niamata paran manik,
Tubun Inata Ruri Regina Boru Sigiro, Dohot Orwana, Sarah Claudia Munarai Boru Silaban, Ruas ni AKBP Resort Rawamangun, Sianwik Utan Kayu, Kayu Manis, Boru Niamata Santun Silaban, Tubun Inata Sulu Megawati Boru Siagian. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 20 Maret 2026 di Gereja HKBP Resort Tiga Baru Dairi. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe parsaripion nadinggan di tonga-tongata tarul mobima di joloni tuhata. Pilihan aka udut ni bobua tajahama di warta digital naung pinaradi ni Urieta. Di pasu-pasu di Batama aka barita masa ulaun aka sifat bota di bahen sangap di guarna. Songonima titing di Urieta di bagasan minggu saderion. Mau lihat Satu lagi ya? Satu lagi. Sound.
Dame ni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ipana mangaramuti ate-ate dohot pikiram munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras marita kamanginang, barita nauli di mingguta sadarion hujahahom madihita tarsurat di buku ni panurirang Hesekiel bidutolu pulupitu mamukas sian ayat sada saha maitu ayat 14 takasma tabai hutihut. Dungi songgok matuau tangan ni Jehovah. Jala ditogi honau haruar marhite-hite tordini Jehovah. Jala di paulo nau di tonga-tonga ni rura naguk holi-holi ni jolma namate. Dungi ditogi honibana au mamulus sian labung nasida tuk humaliang. Gabe idama godang si tutu mararahan di atas sisik nirurai. Jala idama masak si tutu do luhut nai. Jadi ini naibana matuau. Ali anak ni jolma. Atehe tagamon tarpangulu dope akka holi-holion. Kebeniku ma. Ali Tuhan Jehovah hodo naubotosa. Jadi di naibana ma tuau. Manuri rangi maho taringo tuaka holi-holion jala dohonomu matu nasida. Ale holi-holi akkana masaki. Tangi hokkamu mahatani Jehovah. Songonodo hatani Tuhan Jehovah tuaka holi-holion. Ida ma. Au mangaleho todi tu bagasak kamu asa mangulu hamu. Jala au mangaleho tu atas hamu aka urat-urat. Doho patubuh sibuk di atas samu. Jala au mabahik kamu marhulik-kuling. Mangaleho todi tu bagasan hamu asa mangulu hamu. Asa tung di tada hamu. Au do Jehovah. Jadi manuri rangi mau songon naung tinonaho ni tuau. Jadi dina manuri rangi au Roma sada suara. Jalaida ma masa suara namar ngongos gabe masih topotan akka holi-holi ganup tu donganna. Dungi hubereng ma gabe ida ma nunga marurat, nunga maruraturak nasida, jala tubuh sibuk, jala leap kulik-kuling di atas nasida, aledang-adong dope nang gotor di bagasan nasida. Dunginin na iba na matuaw. Manurirangi mahotu toddi i, manurirangi mahotu tu alehna ni jolma, jala dohonomu matu toddi. Songono dohata ni Tuhan Jehovah. Roma ho aleto di sia desa na opati dalam mangulus maho tu bagasan halak nabi nunwon asa mangulu nasida. Jadi manurirangi mau songon nati nonahon na itu au. Gabi Roma todi itu bagasan nasida dalam mangulu nasida laos di diojakon pat nasida. Parduan parangan apalanda bolon sahali doi. Dungi ninna ibana musa itu au. Ali anak di jolma. Akka holi-holion sadok pinoparni Israel doi. Idama akka nasida madok nunga tung masak holi-holi nami. Dalapesan arop-arop ni rohanami, nang pidom dohami. Tiba ini manurirangi maho jaladok matu nasida. Sono dohatani Tuhan Jehovah. Idama, au mangukap tano mamuna,
Jala au mabok kamu nakok siat tanomamuna hamu ale bang soki. Jala au manogihok kamu mulak tutano Israel. Jadi tadamu nama au do Jehovah. Ia dung huukap tanomamuna. Jala hubuak kamu nakok ale bang soki sian tanomamuna. Au huhut mangalehotod dikutu bagasak kamu. Asa mangolu hamu. Jala au mabaik kamu marhasonanga di tanomuna. Asa tung di tadahamu. Au do Jehovah nama dohi huhut mabahesa ninna Tuhan Jehovah. Uria nahina holongan ni Tuhata mangulu binahin ni Todi. Pinobuk ma songoni topik ni mingguta. Laupau barhon dua kana masa nungain. Mar perdomuan tu holi na mahiangi. Amanginang molo dihalak batak taring utilu holi na mahiangon. Song na so pala adong do astuan nate ala molo alak batak taring utu holi na mahiyang. Kirana dauri siap pengalaman na. Bahkan anggo holi ni halak batak dakya mahiyang. Kirana soyado lapatan na dakya bolo menyangkut holi gabe kering kerontang dalam artian tidak punya spirit, tidak punya semangat. Gabe galedo dia. Molo mar taringot, molo mar astuan taringot tu holi. Mungkin dalam segmen yang lain perlu tu dosan taringot tu son si bahasota. Alai molo di perdalanan di bangsoi tutu songoni mana masa. Alayang gohita tumpos doroha taringo tu holi-holion. Bahkan idok parede pangarokom na pinakemi tudos doi tu holi-holiku. Pangarokom na pinakemi ama tudos doi tu holi-holiki. Hodokku nadi baliani tu dos mait tu tinta pangarok komi. Hodok nape tak peduli hodokan gabe tinta pangarok kom ni anak kon naino de. Harotasna sinurat miyama tudos mai huli-kuliku anak kasih aku. Luar biasa do anggoita. Nah tapi tatu si do lapatan ni astuanon parupamanon tudosanon. Ala yang golak batak bicara tentang holi-holi memang butur-butur luar biasa dote. Bahkan saat tuna terholi pe da persoalan kita. Itu teh. Itu persoalan kita. Nah dong persoalan ini. Betaho. Songo dia betaho. Lanjutkan. Ayo depan jago hita rosya pangaratto rosya kutatan tu pangaratto anon. Pantang mundur terhuli betaho. Tadi lapatanna. Alaina pasti mungkin di perdalanata ala terlampau pede hita di perdalanan ninggoluta terbawa percaya diri dan mangasahut tutuhat tahita di simara persolat tanongain.
perjuangan ta, semangat ta, na sungguh luar biasa, akhirnya berubah menjadi harapan yang kosong ketika kita terlampau mengandalkan diri, tapi lupa hal yang paling esensial di bagasan ngulut tahun. Boleh bagajang ngukui. Noi masuk mahita tutur pukon. Amang do tamu inang. Taringot tu turpukon na masa. Di hati hahabuangan nasida dang pola gajang patorangon bosir mabain terbuang bangso na pinili ni debatai. Ima Israeli. Do jepek dohonom siala panudani rohana sida nasopatu mangoloi debata apalatung tangi nasida wakapuda wakapadohan namangaliluhon ringgas paulului hisap hatana madok martuhan alai lakka doh pangalahona paholang diri siat Tuhani. Jol mana sai pajolohon roha doh pikiranna laho mangguhi na di rohana paololoi hisap ima jolma na menuju tu hamagoan manang hamatean. Asitong na molosono do pangalaho. Dus may tu na manahopon gabbo tu si majujung na. Molos say tapaluluy pikirata, pabuasok hagiota, dus doy. Asitong na nungata suruk betano mata di si. Di marbahasa batak meningguring mau jauh teh. Ala akan ada tua-tua di gudang minggu jam 10-an. Kalau benain no bahasa Indonesia kurang mangatusi, ya tusi do, ale kurang mangatusi. Ale dong dututukan apa so di son. Bababe non hamuak kana posoi berpengaju mahamu tuaka opung tahun nate. Ado na masa diboto dipaluas debatado. Pangalahon naman ni bil na masa di bangsona diboto. Totudang nasa tulog debata di si lama pajingjikon nani igil ni debata ima naing nian patuduhonon ni jolmaon hasurungan ni hadirion na songon natinopa ni debata nasing sian akka natinopa na asingi marroha marpakilala martodi molo sa sitong na diingoton nang adong sidalian so ikon patuduhonon na roha na marsitutu laho patupa na denggan nauli di hadapan ni debata. Bahasa lain dari tanggung jawab rohani. Walau sitong tasadari dirita marroha marpakilala dohot martodi. Alaniaha ayadong do di diri taon
bekal bohal laho mengguhi tanggung jawabi. Adong ala natinopa namartot di dohita. Dalahola kita dona songoni hasurungat tadoi. Alaya hamanaro ahamana pinatuduhon ni pangalahon ni bangsohi. Sai di paimai manatonggi habe paete. Sai di paimai manadinggan habe asom. Ujungna pakor honi pangalawi pangalah sisongonon tabo todo amang dot taminang mago mau uhuman donaro alena tabereng dang apala uhuman tu hamagoan di patu padebata. Nah tapi terdok sa sitong na marhite pangalahoy ngatura mate. Dalam nga mate hita. Ina majabarta. Alay na pinatupan ni debata. Dada hamatean hamagoni. Alay paubahod do. Salinahi paubahod. Ima dinatarbuangina sida di baad debata. Paubahod di. Darong disisakap ni debata lahu pak hagoon. Asa haru ridum, asa haru mate. Dangadong sakat ni debata. Sogada bohaman yan. Molo diadupi nasida habuangani. Muba nasida. Hasusaan ni. Marhidi dihirim debata. Naing mula niya rohana sida madokon. Masalah behita. Masalah biau. Ay hupaulolo ya kaparsatok kinanon. Pasidikon na manotong na siya debata na pinasaha na tuaw. Masalah biau. Harus na iman yan naro. Yak kapangalaho. Dinadupan niya sida hasusaani. Nuaing. Di patorang ma tuhita. Dinasongoni hasitong na amatean na majabar mau nama siringom nama alay di patorang terbay dupi manguluon ali anak di Jolma boy dupi masyatakas do alus ni panurirangi. Alus nai laos panidangi yode pengakuan. Ali Tuhan Jehovah. Hodo na ubo dosa. Tadok alusis sekaligus pangukuan panidangion. Ali Tuhan Jehovah. Hodo na ubotosa, boy mangolu, boy hehe, boy pulih kembali, hodo na ubotosa. Itu merupakan pengakuan bahwa dangadong nataboto, dangadong parbinoto atta, dangadong usahatta upayatta, na boy mabain mulak buti muse pulih hita jolma, dangadongi. Hola debatado na ubotoi, jalo hola debatado na marhuaso disi. Dangadong anggo bagiatay. Karena itu, selalu yang punya inisiatif, paulak ko kita gabi jolma natikos jadu pendebata. Hola debata satiri do. Ipuka may marhitiaha, marhiti-hiti na sinuruna na posonay, panurirang nai si Hesekieli.
Olan hata ni debatado na marhuaso panguluhon. Si pata molo sa tedeo ni detay. Hata hanguluan donuang diboan parjamitai. Alay jamita sonari gudangang jamita na pagiok-giok kon nama dang na panguluhon. Khotbah yang meninabobokan bukan merubah panguluhon. Selesai dibigi jamita mula ibana merdus-dus songos si marunap-unap dangadong hamubaon. Aydang jamita hanguluan dak kata hanguluan alay hata napasonang sonak rohado. Toho dia manginang? Toho doi? Asa bolo mulak kaman non dung dibigi hamu bari taon boha adong do namuba anggia ma imatong. Anggia ma Olan marhite hite hata. Naujui ditiki panopau ni holam marhite hite hata di doko majadi maho majadi. Dung une di toppa jolmai marmula sian tano. Ahama mabanda sida. Kewi mangulu. Marhite he hata yang debata na sunirak ko ni Hesekiel toko toho tikos. Adong ma namar dorop adong mana bergerak marau-rau ma akka uraturati berdubu ma rau manguse hulik-kuling jadi ma songojol ma dope hehe ma imana alai di dokon dangi dope asatikos na mangolu manurirangi maho alini jolma tu todi i asa di obuson tu jolma nau hehe artina ngolu na mararti dakolan sekedar kelengkapan fisik tubuh lengkap dengan semua raga kita. Moloholanino do tadoko sehat tadoko maua cakep do dia bagi kita dia do pendebata sasitongna sarupa mainat dobe dangadong labatan ni tikos na mangolu songo dia do ikut to dini debatado namian di bagasan diri ni napi nangului ikut to dini debata berarti kos matong dung diuluson to dini tuhani dok ma diterpuk tahun gabe son parduan parangan na bolom ma seperti tentara yang sangat besar. Bahasa di bait tu terusan son tatara. Dan apalagi dok son akka para murid, son akka anak sekolah na berbaris, son akka na asing. Son akka barisan passion show. Anak kang pesensyo ti SPH pareho. Dangi di bah dison. Alai son perdua parangan na bulun. Tatara. Artinya apa? Hidup selalu siap mendengar komando. Hidup loyal dan tegas melaksanakan perintah. Hidup tak pernah berharap untuk dihormati, apalagi didaulat sebagai pahlawan. Tatara matongan ya teh. Tatara mai. Ginagudang at tatara di Simalaw na Zulu di Bandung, Jawa Barat. Dito,
lau hamuina, lau, tu dia, tu Badung. Nangi boto rumang di Badung ngosongo diaon, itus-tus. Hidup sia menerima komando. Hidup loyal, tegas melaksanakan perintah. Dangadong biar. Tatara ibarat hidup tidak pernah berharap. Penting tuntaskan tugasmu. Jadi Tuhan ini matusi di bain. Tudus naonate. Puasa gabe perduan parangan nabulun. Dok nakaning cugari nian boy pertandingan dalam rangka paraheon ni SPI dinggam may boladong pesinso irkaning alay boladong nian pertandingan ni SPH ni dekayon to katikining ro bayba man atar sona unik ahamay struggle so berimajinasi majutok kamu kainai kay ibu-ibu iya te. Anggo ibu-ibu ta na joloi na kuati na gugoi buhari kamu do. Ijujung harajang. Yop pageleng na. Ibuas soban. Irahut to sude di pamatang naon de do. Mardalan ni mana siya kauma mulak ngaluja ima di buan. Bek kamu maju songoni, terkira maksud tu. Songoni maju tong, nokon struggle so penuh tantangan. Anggo pesinsion, ago teh kena ngate, saya udah kodo, ayo lah palaku barang ni jol mamon. Itu kan palaku arong model baru, itu toh melenggok, bagus ya modelnya ya tante, nah. Kan ini di pensiun, kecobino to do lepatan na mengikuti kemajuan non taruh itu nak kaning alemol struggle so penuh dengan makna baik kamu di simardala nak kainatai itipus ma do jabulan naon itipus do tabo to do si porhot nai bay mar si porhot dung yoppa manakon nai o pajolo papudi, molotiki mabuaboban ni mane o papudi, o pajolo adong boban ni pudi, dungi tiuk-tiuk do besoban. Asa dong lomang alop padija, soni maju baik kamu jo kreasi munas. Anggoi cantik ma, anggoi jago ma, isi mana suman, nedo. Isi mana suman akka ibu-ibu ni Rawamangunon, bayi mah juara saya, au pemangalian hadiah na. Amanginang. Dia do na sinakapan na tinujun debata. Ubay di paulak mangulu, nang sanga maderse, nang sanga mago arop-arop ni rohana sida, nang sanga madili. Didok, asa mulak kita marhasonangan, baik kamu ma, baik kita ma, sakap na ulion. Asa mulak marhasonangan kita, indikator ni hasonangan, dia do pendebata bohado. Ado indikatorna, ado syaratna. Una to son hasonangan ni jolma. Asa mulak marhasonangan, ima molo mulak muse ta ingani. Tano nabi nagabagahon ni debata. Dia do hasonangan na tutu, molo mula kita tu dia. Tu surgoi. Inganan na pinarada ni Tuhan dang gabe lalapi tadi tanah di lalapi akapar satok kinanon amang sayang nai.
Ima sinakapan ni Tuhan ni. Dapat dua di dokon. Asa tung tatadda. Marhuah suruh debata marhiti-hiti hatana. Jaloh debata dona tuk mabahesa paulakon merdenggan zolmai tu debata. Asa tatadda. Asa tatadda. Ima tujuanna. Nah, molo nunga disuk kita. Ebi taboto ma. Taboto ma. Dia lomoni rohani debata. Dia dang lomoni rohani debata. Nah, amanginang nuaing dataga moddo nang holang manang merlak kapilit tita di partikianon. Taga moddo boy dope do honota na totong miat tordin debata di bagas ngoluta boy dope. Mangudu ti jamita na di hari Minggu Efesus 5 ayat 1 asa pelopat. Songo dia do pangalahu hati uroni di ayat sia di dokon. Ay nasa na tiur marparbuehon habasaon hati goran do tasitongan. Nasa na tiur. Nasa naung di paulak ngoluna mian tordini Tuhani di bagasanau parbuena ahado mangolu di bagasan habasaon hati goran do hasitongan. Ayat 10 di dokon. Efesus 5 tak kasih hamuma manang dia lomoni rohani itu Tuhani. Omajona parjolo harusnya ketika roh Allah diam di dalam diri kita. Molo tikos do mangolu toddi sona do na romwalu nakaningani molo tutu toddi mangolu bagasak kamu amang boto muna do dia lomoni rohani Tuhani manang dang lomoni rohani Tuhani hola marhiti-hiti toddi ido na mangajari hita lahu menyadarkan kita otikos odang anggo sia dirim do amang inang horas ma hula-hula tu awalino do mulak di anggo siya dirita do. Anggo siya diriku do. Boy do honokku. Mami, hasitong na dakko na pinili ni Tuhani. Ay natar sordo ina kan. Andok buru hari ajaon, buru hari aja kebetulan. Imasian pikirakku hagiot tu. Atong isi do papi, adok kiad do. Alay ngamuli. Kebud songoni dohonon. Ima sian pikiran, ima roha-rohaku. Alai molo siat todi Tuhani do. Ina majar wow, ima dok wow. Padita ulon nenggulan. Saheli hubain non, hupatok konon oddo halekmu. Dumar halet to oddo dongamu donga saripe. Jala oddo dongamu sahat tu nasaur matu. Ima nasihat tordin itu Tuhan. Sotung do tiki metita, tiki somer dia ita. Sonima memelas, sonima ita apala mangangguk. Berjuang gabis di anggu-anggu tai asa tung apala diurupi Tuhan hita di Pangarat Tuano di Jakarta on alai dung mulai survive agak bergeser. Hati-hati apalagi di era NPD nedok nasonari narcissistic personality disorder kecenderungan tak ingin dihormat. Tidak mau mendengar, mau sendiri, tidak mau mendengar orang lain. Narcissistic personality disorder. Nggak disorder behita. Bahaya. Jadi situng taripu. Songonok kita nungain ng tikoson, hati-hati. Ini bisa arahnya menjadi apa? Chaos, kacau. Perdalani huria, bisa saja. Perdalani bangso, bisa saja. Terancam. Om manungain na sedang taadopi.
harus na songon naong mengdingan itu dihita. Ayat 10 verse 5 dokon. Tak kasih hamu memanang dia lomo ni rohani Tuhani. Dalam versi English version. Dok kondisi. To discern what is pleasing to the Lord. Discern, membedakan mana yang menyenangkan Allah. Lebih lengkap di King James Version didokon, proving what is acceptable unto the Lord. Proof, teliti, hati-hati, baik atau tidak. Kalau tidak baik, barulah improve. Ikaw betul tadi. Hati-hati. Marhite-hite harus kita boleh membedakan ni amang datang menang. Alusna marhite-hite todini debata. Nang pangasahon malom-malom pikiranmu, kiyok mo apalagi. Daong. Hidup benar kot kita namar Tuhanon, namar gerejaon. Amin. Hidup benar kot. Sonang lilu kita. Alani amang datang menang. Panguzungi mak. Napola gajangkan, jami tahun, dia mulai dok ke panguzungi aturan namudupiang kebehehe di. Porsea dohita. Dang pasobu ni debata hitaon mian jala mengulu di bagasan hadi leon, apatis, tidak berpengharapan. Saliling adong na posona, naolo suruona, pasahatok katana. Matua say nahehedo, ngulu partodion ni huriani Tuhani. Amin. Martangi yang mahita. Oleh ate mah rohanami di Tuhan. Gibi mulak hehe pakirimon nami. Huripu hami daun ditinggal hoko hami. Diragamnya kana masa na hubulus sami nama buon si pata, nama bayan si pata. Ganggu rohanami. Talubi mereng perkembangan di zaman noon, nasa hiraman ay tami. Tungolo na marsonang-sonang sa diri, mangula sa diri, sa hira suadong beroha panguluyot tuho. Ali di bata, oleh tema, alaradeho tutong. Mangingani hami marhiti-hiti to dim. Asa marhiti-hiti ito tok kami Tuhan marhasonanga di inganan na pinaradim. Dala totong hutad dahami ho ali di bata. Dia lomo ni roham. Do dia sipa sidingon nami. Miyama to dimi. Todi na panguluhok kami. Ali di bata parholong ni roha. Amin. Yung tabiki hatan itu hata, tapasa mapeliat tanaw muli, mahita maridi. Tuhan,
Saha mahita tuna paporhaton mengucapkan pandita fungsional di Resort Rawa Mangunon. Barede mahita. Sonari naing paporhatot tamasian HKBP Resort Rawa Mangunon ima Pandita Johnny P. Rumah Horbo. Kami Pandita fungsional Resort Jakarta bertempat di HKBP Pondok Bambu Minggu Pagi, Distrik Walu DKI Jakarta, Obartu surat keputusan ketetapan pimpinan HKBP. Alani tabagi majolo di jahahon surat keputusan ketetapan nipo rustaring otu parpidana sida. Surat keputusan ketetapan nomor 4 PDT garing SK garing 02 garing 2026 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, Konvensi HKBP dan aturan peraturan HKBP, mengingat aturan kepersonaliaan HKBP 2023 dan PPKU 2023, memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu. Dengan doa memutuskan menetapkan nama Pendeta Johnny P. Rumah Horbo STH, tanggal lahir 4 September 1984, jabatan dahulu, Pendeta Fungsional HKBP Resort Rawamangun, terhitung mulai 15 Februari 2026, menjadi Pendeta Fungsional Resort Jakarta, bertempat di HKBP Pondok Bambu Minggu Pagi, HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Dengan ketentuan A, menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi podatohonan. B, menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang ditetapkan. C, kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D, memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan. Apabila masih terdapat kesilapan dan kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan diteruskan kepada Sekretaris Jenderal HKBP dan seterusnya, ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 2 Februari 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan, ditandatangani dan distempel. Lampiran surat keputusan ketetapan Eporus HKBP nomor 64 garing PDT garing SK garing 02 garing 2026 tanggal 2 Februari 2026. Dahulu nama Pendeta Johnny P. Rumah Horbo STH,
jabatan Pendeta Fungsional HKBP Resort Rawamangun dan sekarang menjadi Pendeta Fungsional Resort Jakarta bertempat di HKBP Pondok Bambu Minggu pagi. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal Pendeta Rikson M. Hutahayan MTH ditandatangan. Amu Padita Johnny P. Rumahorbo, nunga dibagi hamu surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP taringotu parpidamuna tu laun baru. Alani pabarhaton nami mahamu sian resoton. Au preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta atas gowar ni pimpinan HKBP. Upa borhak mahamu tulaun pakobasyo muna na baru. Di bagasan gowar ni debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus doto di parbadia. Di pasu-pasu, didongani, jala di pargugui Tuhan debata mahamu. Lau mangulaun ulaun na pinasahak na Tuhamu. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate marohanami diho ali Tuhan debata. Isudi dinggan basamdot asini rohamna toto mga ramoti pardalanan ningulu namin ang huriam. Talumo bima. Namanugunugo na posompad dita John ni Peru mahorbo. Makubasi huriam HKBP Resort Rawamangunon. Paso-paso mana sa pagkubasyon na sila na sa ilaon asa marparbuhay na dinggan tujuluanon. Ditonga-tonga ni huriam. Bailas ni roha di hami, talumubi bain hasangapod di goar mo na bediyay. Marhiti goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriyay, jalo matangi ang namion. Amen. Mari di mahita. Muruas dot parhalado di HKBP Resort Rawamangun Distrik Walu DKI Jakarta on. Ujak konoma Padita Fungsional HKBP Resort Rawamangun ima inata Padita Sonta Priska Siahaan obartu surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP atau tabege majolo di Zahahon surat keputusan ketetapan ni pimpinan Taringo Tunasida. Surat keputusan ketetapan nomor 60 garing PDT garing SK garing 02 garing 2026 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, Konfesi HKBP dan aturan peraturan HKBP. Mengingat aturan kepegawaian HKBP 2023 dan PPKU 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu. Dengan doa memutuskan menetapkan nama Pendeta Sonta Friska Siahaan STH, tanggal lahir 9 Maret 1982, jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Perumnas 2 Bekasi, terhitung mulai 15 Februari 2026 menjadi Pendeta Fungsional HKBP Resort Rawamangun, HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, dengan ketentuan menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi podatohonan. B. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya
Sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan belanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort maupun jemaat. Apabila masih terdapat kesilapan dan kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan disampaikan kepada Sekretaris Jenderal HKBP dan seterusnya, ditetapkan di Pia Raja Tarutung pada tanggal 2 Februari 2026, Huria Kristen Batak Protestan Eporus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan, ditandatangani dan distempel. Lampiran surat keputusan ketetapan Eporus HKBP nomor 60 garing PDT garing SK garing 02 garing 2026 tanggal 2 Februari 2026, dahulu nama Pendeta Sonta Friska Siahaan STH, jabatan Pendeta Fungsional HKBP Resort Perumnas 2 Bekasi, Distrik 19 Bekasi, dan sekarang jabatan Pendeta Fungsional HKBP Rawamangun, HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal Pendeta Rikson M. Hutahayan, MTH, ditandatangan. Hamu Pendeta Sonta Priska Siahaan nunga dibegahamu surat keputusan ketetapan di pimpinan HKBP hobar do peraturan di HKBP atau nama nuku mau nuaing tuhamu dijoluni di bata marhite Yesus Kristus Raja jalan napuna huriai do dijoluni akar dongan napungu di son naolo dohamu mamelehon dirimuna mangaraduti ulahon hobar tu aturan peraturan ni HKBP Amu Pendeta Sonta Priska Siahaan au Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta atas goar ni pimpinan HKBP Uo Jakom Mahamu Gabe Pendeta Fungsional HKBP Resort Rawamangun Distrik Walu DKI Jakarta di bagasan goar ni debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dotode parbadia saya didongani diramoti jalai pergugui mahamu mangulaun ulauni asamar sangap goar namar hite pakobasyumuna amin. Amuna manami ruas do parhala do ni hurian itu hatta Yesus na di HKBP Resort Rawamangunon. Jako kamuma Pendeta Sonta Priska Siahaan di bagasan Yesus Kristus ulu ni huriai. Tangya kok kamu dala urupihamu mana sida asama jadi ulun nasida di tonga-tonga ni resoton. Ujakon hami mahamu inang paditanami lahu makobasi hurian itu hatta di HKBP Resort Rawamangunon. Saya didongani jala di pasu-pasu tuhata mahamu patu pahon pakobasioni lamar sangap matuhata. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata manami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami Raja jalan napuna huriai. Oleh ate maroha nami tuho jala pujion nami guarmu aidang di paluaso huriami somar parmahan. Alai saya dibabak kito doa kana posom na burju jalan olo suromu mamaritahon hatam. Nunga di paujak ko Pendeta Sonta Priska Siahaan, Gabe Pendeta Fungsional HKBP Resort Rawamangun Distrik Walu DKI Jakarta, asi maroham. Leho mator dimna bediai, parsahalai jala para bisuhi, asapolin baritam nauli di baritahon. Leho dot hahi pason hagogodoh tiras ni roha, mangaraduti sude ulaun di resoton. Amin. Udul majuhamu, ata pertandingan Pendeta Joni silakan.
saunari sahat mahita tua carana madokata. Ada orang soi mangidoma pamia manginang di nama dokatan non masai gomos mahu pangidohami singkat padat mata bainate anope tau duti di acara ramah tama marningot tita sonari nunga pukul 12. Mulai tema na parjolo pasahatami ma partikian pasahaton hata partadingan sian padita na di paborhat tikion Roma tujolo Padita John Nipe Rumahor Bodot Inang, silahkan. Iya, Horas madihita manginang, ala excited do anak kokolau pindahami, jalanunga di karangi mana inna hatana saotik, jadi imana ma parjolo madokata. Horas, Amanginang dan Opung semua. Shalom dan selamat hari Minggu untuk kita semua. Saya, Gugu Rumah Horbo dan adik saya, Elora Rumah Horbo, mengucapkan kepada Amanginang dan Opung semua terima kasih atas kebaikan Amanginang dan Opung semua saat kami melayani di gereja HKBP Rawamangun. Terima kasih juga guru-guru sekolah minggu yang telah mengajari dan membimbing kami tentang firman Tuhan. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Saya punya pantun loh, dibantu cakepnya ya. Burung irian, burung cendrawasih. Cukup sekian dan terima kasih. Horas! Ya, Horas Manginang, Shalom. Selamat hari Minggu untuk kita semua. Puji syukur, hormat dan kemuliaan kepada Tuhan yang memberkati kita dan memberikan kita kesempatan untuk hadir beribadah pada ibadah kita di Minggu siang hari ini. Yang kami hormati Amang Preses Distrik 8 DKI Jakarta, Amang Pendeta Oluan Ninggolan beserta Inang, mewakili MPSD, juga Amang Pendeta Resort kami HKBP Rawamangun, Amang Pendeta Manapar Panjaitan beserta Inang, Amang Inang Pendeta Fungsional HKBP Rawamangun, Bibelfro dan juga Diakones, beserta seluruh Parhalado HKBP Rawamangun, juga yang terkasih Inang Pendeta Sonta Borusiahaan beserta keluarga, juga seluruh Amang Inang Pendeta yang boleh hadir pada saat ini. 4 tahun, 4 bulan, 7 hari. Amang Inang, masa pelayanan kami di gereja kita HKBP Rawamangun. Namun 4 tahun yang lalu ketika kami berdiri di sini memperkenalkan diri kami hanya berdua di depan. Anak-anak pada saat itu tidak ikut, berhubung memang pada saat itu mereka masih kecil, 5 tahun dan 3 tahun. Mereka tidak mau diajak ke depan, kemarin masih nangis. Tapi puji Tuhan, seiring berjalannya waktu pada saat ini, sekarang mereka sudah kelas 3 dan kelas 2 SD, sudah mulai mengerti dan sudah mau dibimbing, diajak ke depan, bahkan sudah pintar ya berpantun. Iya, untuk itu Amang Inang, izinkanlah kami pada saat ini berdiri di sini memohon pamit kepada seluruh Parhalado, jemaat HKBP Rawamangun. Kami pamit dari segala pelayanan kami di gereja kita ini karena kami akan meneruskan pelayanan kami di tempat yang baru, yaitu di HKBP Pondok Bambu Minggu pagi.
Begitu banyak kenangan tentunya di HKBP Rawamangun. Terima kasih kepada seluruh Parhalado, Dewan, dan juga seksi, terutama kepada seluruh ruas untuk segala kebersamaan, untuk segala kebaikan, kasih, sayang, suka yang kita jalani selama pelayanan kami di Gereja HKBP Rawamangun. Terima kasih juga kepada teman-teman saya, Punguan Ina di HKBP Rawamangun, Aka Inoku, Punguan Ina Nomi, Punguan Ina Kamis, Sola Gracia, dan juga Gloria. Banyak kebersamaan selama 4 tahun ini, Ina. Terima kasih buat segala kebaikan selama kita melayani melalui puji-pujian kita. Terima kasih juga buat lagu yang dipersembahkan hari ini melalui Punguan Kor Gabungan SPH. Terima kasih juga buat teman-temanku Punguan Kor Keluarga Parhalado. Terima kasih buat segala kebersamaan. Jika beberapa tahun ini saya selalu ikut berdiri bernyanyi ketika menghantarkan pendeta yang akan diberangkatkan. Tapi ketika tadi Parhalado bernyanyi, saya merasa inilah waktunya. Saat ini kami yang akan diberangkatkan. Terima kasih juga buat Kornaposo, Kor juga dari HKBP Perumnas 2 Bekasi yang telah menyampaikan puji-pujian. Biar kiranya pujian yang kita nyanyikan untuk hormat dan kemuliaan untuk Tuhan. Begitu juga tim musik, song leader, multimedia, dan semua yang ambil bagian di acara kita pada hari ini. Semua yang telah berjalan amang inang di dalam segala pelayanan kami, di tengah-tengah gereja kita, biarlah kiranya menjadi berkat, menjadi pertumbuhan iman dan kasih untuk kita semua. Dan izinkanlah amang inang pada saat ini dengan segala kerendahan hati kami mohon maaf jika selama pelayanan kami ada kekurangan dan kesalahan. Salpuhon mai amang inang sian bagasan rohamuna, asaboy hita, marlas niroha, tujoloan niarion, di bagasan pelayanatan amangihut. Biar kiranya kasih, penyertaan, dan perlindungan Tuhan yang dilimpahkan di dalam kehidupan kita masing-masing, itulah yang boleh kita bagikan kepada sesama kita di dalam setiap pelayanan kita. Terima kasih amang inang sekali lagi, Horas Mauliate. Iya, anu ngagajang nasidana dua teh, anggaos hatokin nama, nabi narsangapan amang preses, amang uluan, amang inang sudepat dita, full time, Parhalado, dohot ruas nihuria HKBP Rawamangun, dohot narosian Perumnas 2 Bekasi. Kami laho martadikata totu sahali dang napitor murah madokon selamat tinggal alai ikobor haddo manguduti pakobasion nai baru. Kami pergi untuk diutus alani Rawamangun ini bukan sekedar tempat pelayanan bagi kami, tetapi HKBP Rawamangun adalah keluarga rohani kami. Kami diterima, kami dibimbing, dan kami menjadi bagian dari HKBP Rawamangun. Secara khusus tu amang Pandita Resort, Mauliate amang, dibimbingan ni amang, kebersamaan ni amang. Saya di Batama memasu-masu amang.
Jala dihamu sude amang inang hahaang kinapina ribot. Jongjok kami di son, molo adong hahurangan nami, ditikki makobasi hami di huria HKBP Rawamangun. Sai salpuho kamu maisia bagasa rohamu, tangiang marsi tangiang mahita, asalam denggan pakobasion nami, dinaborhat hami makobasi, HKBP Podok Bambu minggu pagi. Ingot tamu ikon adong do minggu pagi nai, molo sadongan no minggu pagi nai na asing doi. Hal ini sehat, horas-horas maamang inang hahaang ginapina ribot di HKBP Rawamangunon, hami pe borhatma lasma rohanami menuju pakobasion nami nai baru. Debatama mamasu-masu horas madihita saluhutna. Namanggut pasantami partikian madokatama padita na di Yojakon sa Darion Roma Tujolo inang padita sonta Friska Siahan dot amang Horas madihita amanginang na huparsanga pihami amanami amang preses dison rap dohot amang pendeta resort HKBP Rawamangun dohot amang pendeta resort HKBP Perumnas 2 Bekasi amang pendeta patar na 70 dohot sudiaka pangula nagok tiki songsongoni di sudiaka parhalado HKBP Rawamangun nang di sude amanami inanami ruas nihuria HKBP Rawamangun mauliatema jongcok kami di son ala nunga pukul 12.20 jopok marahu baik kami jala ngamale musek ala lansia ikom minumobat do tepat pada waktuna alani hupata dahok kami mara parjolo kami ya hamina kaning padita sonta Priska Borusiahaan na mangalapami ima amang Mixon Hutagaol marga Hutagaol do nasida dang lubang gaol iya jalap di pasu-pasu tuhata di hami tolu danak siakangan ima Michiko Hutagaol kelas 2 SMA si nomor 2 Borua ima Sonia jala si nomor tolu si Sonia kelas onom SD naing tu SMP nagumelengon naguarna isir tangguarmu Samudra Sotarduga. Iya. Jala Sudena Hutagaol doi. Boru Hutagaol, marga Hutagaol. Moleate ma dituhata ro ditugas naminay baru di pagkobasion di HKBP Rawamangunon. Nunga dijako kami nakaning margogo mahami laho patupa pagkobasion di tonga-tonga ni Huriata HKBP Rawamangun jala moliate di punguan amat terkasih narosian HKBP Perumnas 2 Bekasi tabunak kaning edenina sida dengan pertolongan mungkin tadi amang pendeta Joseph Butar-Butar mendengar itu lagu kebangsaan nami doi di STT HKBP Pematang Siantar Stambuk 2000 sada pertolongan kita adalah dari Tuhan alani moliate madi saluhutna jala marpar saura dope kita tuaka tahun-tahun berikutnya songoni mara sadanai hapekan nama nubuhok kami boru siregar nama nubuhon amak kutagaol boru batubara
Songonima perkenalan nami Mauliate. Namangihut pasahaton hata berhat dohot hata pajakonon mewakili ruas HKBP Rawamangun pangidohamima partikian ni amang Morris Butar-Butar. Salam. Orasma dihamu damang dainang. Au jongjong dison sian perwakilan balap sepeda. Alai mulutuk kami pesa balap sepeda na mewakili Sudema Uik na Sidapo Uli. Jadi perjurusahali nahu persangapi hami amang pareses. Pendeta uluan nainggulan dot inang. Nahu persangapi hami amang pendeta resort, pendeta manabar panjaitan dot inang. Nahu persangapi hami amang dot inang, pendeta fungsional. Dohot sude ruas nihuriata. Nama dohoti permingguan di Tikion. Dohot di live streaming di Jabodetabek. Mauliate mahu pasahatami amang di Pakubasiomu di Huriata Rawamangun nasalilingon. Terlumubi ma dihami ruas balak sepeda. Identik ku hamu amang dihami. Di persaurat do persauliata di pertamiangan. Jala dang bera masih jalan kita tiap minggu pagi-pagi mulu hamu makubasi. Tu amang pendeta John ni rumah horbo. Mulai ate mamang. Kupasatami tu hamu. Dinalaho borhatamu tuhuriata pondok babu pagi. Saya margugu mamang marhubes di si. Saya di pasu-pasu Tuhan ma amang dohot inang di huria pondok babu. Akhir kata dohonokku Tuhan mamang. Kalaulah ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita bertemu lagi di Rawamangun. Mangunduk ma tuna majalo inang Priska serta boru siahando amang Hutagaol. Selamat berjumpa di Rawamangun, Huriana Bulunon. Jadi molohami ruas inang, ba masih dohonon nami margugo mahamu, mar ahadi Rawamangunon. Onom pedita dison, tulu mara ama, tulu ina. Hudul mahamu sada hudulat di bagasa parawi unang arong na moleng-oleng asal urusate imara pangidon nami siar ruas margugo mainang dohot amang di Huriata Rawamangunon. Jadi akhir kata madohonon salai uruko kami selamat jalan ma di amang pendeta rumah horbo selamat datang ma di inang buru siahan. Melihat ya Pak? Namangihut pasahaton hata borhat dohot hata pajakonon mewakili perhaladu HKBP Resort Rawamangun
pasat kami matu amang situa Paul Tambunan, laos diuruti manon pasahaton cindra mata sian huria, tu padita naborhat. Shalom. Oras madi Tuhata, oras madi hita, selamat hari Minggu. Parjolo, saya mengucapkan selamat datang kepada Inang Pendeta Sonta Friska Borusiahaan, Amang Marga Huta Gaul. Ya akan banyak warna pelayanan kita nanti di Tuari Namangihut. Ya biarlah nanti kita berproses ya. Jadi tu amang Huta Gaul, na tu mibuhonau buru Tagaul. Jadi tu ari Namangihut boima hita martutur. Dihamu amang Pendeta Joni Rumah Horbo dohotinang buru Siregar. Mau lihat tema dia amang pandita nami, amang Pendeta Joni Rumah Horbo di Pakobasion Muna selama kurang lebih 4 tahun 4 bulan, ima di Parsaurata dohot sude di kerjasamata nama ngarokton ulaun Pakobasiata na salelengon. Sedikit amang pandita ini sebenarnya ruas saya juga, ruas dari Kayu Jati Sunan Giri. Saya mengibaratkan amang pendeta ini amang pendeta satset. Ahado pandita satseton. Pendeta yang cepat tanggap. Ahamai. Jadi molo ada beberapa kegiatan martelepon mau tu amang pendetaon, Pendeta Joni. Amang adong ruas namar sahid. Ita martang yang tunasida. Langsung ditanggap ya amang Pendeta Joni dari mulai bertelepon, pajupang di gereja, perjalanan ke tempat TKP, martangiang kurang lebih 25 menit lah. Ya. Malum donasida? Tentu tidak. Karena berproses. Marhite haroroan situa dohot amang Pendeta Joni, tubuh sukacita. Tubuh lasni roha. Di Arina Mangihut, telepon na marasahiton, sudah boleh bisa makan. Berapa hari kemudian sudah bisa bangun. 3 hari kemudian pulang. Ido gogoni tangiang na nauluhon amang Pendeta Joni. Yang berkesan adalah amang pendeta ya, pada waktu kami ada saudara ruas mangido ulau nabadia. Cepat tanggap amang pendetaon. Roma Hami terus terang sangat miris ruas namion. Kami mangulahon ulau nabadia ruas naon di emper-emper sangatlah miris. Tapi di Jalur Nasida perjamuan kudus itu malamnya kami mengula ulau namardia, besoknya dipanggil Tuhan. Tapi memang terus terang pada saat itu saya tidak lupa memang pernah jadi ruas, tapi sebenarnya dia sudah tidak ruas lagi. Jadi besoknya manggino nasida asa di tutup batang nggak usah di loan HKBP Rawamangun karena bukan ruas, ya akhirnya oleh ruas di tempat dia berjemaat. Jadi itu amang Pendeta Joni, kiranya penempatan amang pandita di HKBP Pondok Bambu minggu pagi membuat lasni roha tu ruas nadisan. Apa yang baik, yang pernah amang lakukan di sini, bolehlah diketuk tilarkan di sana. Muladung nah hurang lobi, baik di Pambahenan, dohot dia kahahurangan sian hamis tua, manang ruas tarlumobi, ruas wik Kayu Jati Sunan Giri, mohon dimaafkan. Selamat tinggal mandi hamis sudi ruas, dongan parahlado, dohot dongan punguan kategorial HKBP Rawamangun,
Selamat jalan dan selamat melayani di tempat pelayanan Naim Baru. Karena tadi sudah dimulai dengan pantun, saya juga berpantun. Daun kelor sangatlah lebat. Anak nakal, ayolah bertobat. Terima kasih untuk Amang Pandita Joni Rumahorbo Dohot Inang Boru Siregar yang sangat dekat. Atas kebersamaan kita dalam pelayanan di HKBP Rawamangun, sangatlah hebat. Hati gembira bersama teman, bergembira ria di bawah jembatan. Seandainya kita diizinkan Tuhan, tentu bersua di hari kemudian. Songon hatani pasau Batak, pidong si tapi-tapi habang di atas sauma. Oras mahamu na hupa borhat hami, oras mahami na tinenggal hunmuna. Dolok di Panambahan, todokon di Tarabunga. Saya horas mahamu di pardalanan, songoni dung sahat na tu inganan muna. Imat itu. Eme si tambah tua perlingkuman di Ciborok, amata debatado si lihat tua, saya luhutna mahita di Parorot. Ima sianau maulate, doang tak masuk. Bimbingan pastoral sebelumnya, silakan Amang Inang. Untuk penyerahan siramata. Korasma di Amang Pandita. Mola tema itu hatta ala denggado merdalan acara pabokato di Arianon. 4 tahun 5 bulan 7 hari Pakoba Sembuna. Atas nama ni Huriata HKBP Rawamangun, ruas do perhalado, kami fungsionaris di HKBP pasaton mola tema tu Pakoba Sembuna dan Sarilengon. Songon hata pertedisa kami edeni SPHI mata kiningan gabe hata sian huriat HKBP Rawamangun di parar debatama nguluni amang pikira do guguni amang lau pararato berita nauli tu inganan pakobasion nai baru songon kenang-kenangan sian HKBP Rawamangun pasatomane ma ditikion terjudo matu amang pedita. Iya, kena saat mau saya itu Inang. Songon palas rohani amang Oma Kudata. Oras marita kamanginang, saha amatu hami partikia parpudi molate maritu hatta. Nani hormata sude mahita tirang pola hugari sada-sada, sude do hamu warga diadopan ditu hatta.
Selamat jalan mak dia mata padita John Nipe rumah horbo. Selamat jalan sian huriaon, sian balak sepe nak kaning. Atau yang butar-butar, pada yang butar-butar nak kaning identik do hamu di nasida. Beri pun nak kaning identik do sepeda. Ada orang nanti kosna. Falsafah di sepeda memang kon bergerak di mana, ikut digoyang di mana, dikayuh di mana, asboy hok jongjong. Ketika kita berhenti, badabu mahita. Tapi ketika kita terus bergerak dan bergerak, melakukan ima sepeda, boy mahita, sahat tujuan. Soalnya apa ditanami teh, toka tiki nero. Apa sebaik identik doa mudo sepeda. Jadi horasma dihita saluna khususnya dengan nasya perumnas sauna so disapa do hami ben naronya lakot menungain. Aku bawa toi. Ala tahun 2020 tinggal perumnas 2 Bekasi. Terpilih kami periode pertama preses di tempat di Palembang. Nasida apa popor hatu nauge preses periode pertama. Mulai emang dah. Kau termula ke menon. Masih raria kita. Dah. Unang gabi so tabu hitan dobah, kan? Tabu hitan non. Jadi isode arung do rumah horbeson padita nakaning di punguan amona teh. Ini amang rumah horbo. Ima dong tubum. Arung di sidokkan asing molate mah di aroro muna pataro padita ta. Perumnas 2 tidak bisa kita lupakan dan selalu saya mengatakan kita harus berbuat dan berbuat. Saya tidak pernah berharap apa yang dilakukan gereja terhadap saya, tapi saya selalu berpikir dan mengalokasikan waktu saya, pikiran saya, bagaimana gereja supaya terus terbangun dan baik. Ido ulau ni padita. Dan pola dohonot tadi son, songonima burju-burju na hamu tu hai paditaon, da pola alai boha, burju do au di berek kamu, adong do nahobat di hamu, adong do legesi na tinggalot di hamu, ikonido terus pergumulan hita padita, molo mangula ulaon di tonga-tonga ni huria. So tung tahirim akan nadinggan pasahaton ni huria tu hita, rosad diri doi alai pergumulatta, bohara mabandadinggan saliling di parar Tuhani hita, marhubas di tonga ni huria, ikonido rohatta, marhubas di tonga-tonga. Tohodei perumnas 2, oleh hati madi tu hatta. Jadi, so ini mahata siya kami, saluhna, kamang dotamuinang, kita na pungudi son, mulai tema di padita sonta, jadi punak kani santa, pe sonta, sonta selamat bekerja melayani. Rawamangun ini menurut yang saya pahami di sini butuh pendeta yang komunikatif, kolaboratif, suportif, dan konstruktif. Yang boy di son, maisat diri. Ala 2.700 jemaat di son, butuh pengorganisasian yang mantap. Butuh. Ala ini, saya ada pimpinan muna di son, padita manapar paja, semua harus di bawah kendali beliau. Harus, supaya apa? Supaya pelayanan terjangkau. Supaya pelayanan bisa kita lakukan. Ima tonakku di hoinang da, bigi mai, hanguluhum mai, ala pidahamu, sian, huria, na cukup ideal, tolu padita, melayani 600 kakate, hidup perumnas 2. Sonari, onom padita, hurang do penyan, ikonadong dunia ni son, pinomak 10 padita, melayani 2.700 kakak. Alai imajona, natuk gugunya KBP, menempati padita di pelayan, alanido sangat dibutuhkan energi yang tangguh, yang kuat. Alai tentu ikon dalam konsep ya melayani yang konstruktif, ya kolaboratif, komunikatif di studi ka perdalamuna. Selamat melayani ma. Dapol ta sukkunate bahasa soalnya guarna kaning so terdugai. Jadi si utagaul manuta sukkunan non sisip. Alana so na mek naking sepudani do. Dang tinagam. Ini lepatan dang terduga. Hapero. Tersoi do de. Hado masukuk kamu dah. Oras marita saluna, oras sama keluarga besar Hutagaol.
Burus ya di zon, na buruku borek, siahan doaka berenami di zon, na siapurumnas 2, selamat menghantar keluarga siahan, selamat memberangkatkan keluarga rumah horbo burus iri Tuhan memberkati. So ini mahata siya kami, atau mari di mahita, las jong mahita saluna. Peliata. Ali di batama namin na di banua gijang hodo haroroni saluhu sileo lehonaringgan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masyan na nilehomi tuhami pilihan nami tuho sejalo may gabi uap na husus di jolum. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasyak kami pilihan on pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti to dim asalam hutad dahami godang ni silian lehon mi tuhami asalam girgir hami madok maulihati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Namin na di banua gijang, say pinarbadi amagoarmu, say Roma harajom, say saut malomu ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, leo matu hami sadarion hangul luasnya pari, si sama dosa nami sama panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodangkon Tuhan de batama bohina tuho jala si marohana midao. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasor hon madamena tu todim. Oras mereka selalu nak. Dia mama nami do tina nami tanpa mengurangi rasa hormat nami itu kita ala 10 menit naik nama masuk ibadah jam 10 dulu. Boy mania kita persejalangan do di Tikiramata mama do tamang padita Joni do tamang do tinang padita Borusyaha soni do amang presence. Soalnya mamang do tinang ala harus masuk keluar masuk di kendaraan ape nuai sedang ngantri ala ni mangidu pami tanpa mengurangi rasa hormat nami do tolong dorong nami. Ya, ala ngapai mau nak ruas di Urias di luar lau masuk tu ibadah jam sada. Mulai